Bonjour toutes les amis, comment nous y? Comme nous avons constaté, moi je viens avec une nouvelle vidéo pour nous aujourd'hui. Nous avons dans le titre là, qui ça que nous allons faire aujourd'hui. Mais juste avant de commencer, je prends un petit temps ça pour me remercier chaque monde qui a toujours été abonné à la chaîne là. Chaque monde qui toujours a partagé la vidéo, qui toujours quitte un commentaire pour moi, malgré je ne pas poster souvent qu'on y a. Même moi, nous avons la chaîne là, nous avons la chaîne là actif. Je suis content de ça, je remercie pour ça. Nous allons entrer dans la vidéo aujourd'hui. Qui ça nous va le faire? Comme nous sommes capables de constater dans le titre là déjà, c'est un thé que nous allons le faire pour les gens qui ont un rhume qui pas coulé. Ça nous avons besoin pour nous faire ça. Comme nous avons besoin de feuilles oranges, sucre, nous avons besoin de thym, nous avons besoin de petit gingembre, pas trop en pile, comme nous connaissons pour les gens, pour ne pas piquer. Nous avons besoin de petit gingembre tout petit, un petit cal gingembre. Et puis nous avons besoin d'un citron. Avant de rentrer dans le thé, il y a des gens qui ont un rhume qui pas coulé. Meilleure solution, c'est capable de faire pour lisser, laver cheveux avec feuilles oranges. Mettez feuilles oranges sur à bouillir, sous une feuille sol, ou mettez bouillir là-dedans et pour laver cheveux ti moun nan, ou saisir comment rhume n'a coulé. Et puis groupe là passer sous ti moun ça. OK? On nous rentre dans thé pour nous faire thé, nous allons mettre de l'eau dans casserole là pour nous capable commencer thé. Nous allons mettre de l'eau sous du feu. Nous mettons de l'eau pour bouillir. Nous quitté de l'eau. Nous pas mettre des feuilles là-dedans parce que nous connaissons pour petit monde. Nous quitté de l'eau à bien bouillir, bien bouillir. Après qui ça nous va faire. Comme nous capable constater de l'eau a bien bouillir nous va mettre tout ingrédient m'a besoin dans l'autre petit bon pour nous capable vider de l'eau bouillir sous lui. Pour nous continuer avec ça. Mais avant moi temps de l'eau à bouillir, et grager petit cal gingembre là, faut nous connaître moi te dit nous pas mettre en pile gingembre. On mettre tout, on mettre feuilles oranges là, 3 petites feuilles oranges, nous mettons dans ça, nous mettons gingembre là et puis nous mettons thym là-dedans. Mettez tout petit thym. Après ça, nous mettons citron comme ça là-dedans et puis qui ça nous prend faire? L'eau qui t'a bouilli, la vider sous. La vider sous pendant tout chaud, on couvre. Pendant tout chaud, on couvre. Nous couvrons, nous quittons le faire au moins 10 minutes, 10 à 15 minutes. Tout couvrir comme ça. Après ça, nous prendre ça, nous vider dans une tasse. Nous couler avant, bien sûr. Nous couler avec un petit passoire qui en fer. Pas couler là avec passoire plastique parce que nous connaissons tout chaud. S'il est toujours chaud, pas couler là avec passoire qui plastique. Mais s'il est en fret, nous sommes capables de couler là avec un passoire plastique, un petit passoire plastique. Là, nous finissons de couler, nous mettons sirop miel là-dedans, un petit calcel tout petit, et puis nous baissons là. Je me dis, nous, on a quitté à faire 10 minutes couvrir. Qu'on y a bon pour nous couler. C'est comme ça qu'il y est. On va le couler. Couler le gros passoire. On coule. C'était à ça. Qu'on y a bien frais. Avant nous ajouter sirop miel là-dedans. Les films bien frais. Nous ajoutons un petit sirop miel là-dedans. Nous prenons un petit tasse tout petit, nous mettons thé là-dedans pour nous bailler petit monde. OK? Nous cabalons 3 fois pendant la journée. Mais pas oublier que me dit nous qu'on est capable de prendre feuilles oranges avec feuilles sol ou bouillir ensemble pour laver les cheveux petit monde. De pour laver les cheveux avec feuilles oranges, rime a couler. OK? Merci à vous même qui t'a regardé cette vidéo ça. Merci parce que tu prends temps
ou te ba mon petit temps dans ton aujourd'hui. Moi vraiment apprécié ça. N'a vraiment encore dans l'autre vidéo. Pas oublier share, pas oublier quitter ton like, pas oublier quitter ton commentaire pour moi pour nous dire qui ça nous passe. OK? Bye bye, n'a encore dans l'autre vidéo.